12 шықәса раахыс шьаҿа-шьаҿала атуризм аҿиара амҩа иануп ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Атурист маршрут ақалақь агәаҟынтәи 400 метра рнаҩсан иалагоит. Абраантәи иаатуеит атурист маршрут. 300 метра аҳаракыра змоу аԥшырҭа ҭыԥ абри ижәбо анапсыргәыҵа сынтәа иҿыцны еиқәыргылоуп. Макьана аиҭашьақәыргылара шхыркәшамгьы, атуристцәа аҩсны ицаӡом. Мы отдыхаем здесь уже шестой раз, в Ткварчал едем восьмой раз, и каждый раз удивляемся всему, как бы каждый раз воспринимается всё по-новому. Вот были мы в июле здесь, вот этой красоты ещё не было. Вот замечательная вообще рука, смотровая площадка, поражает природа Абхазии, люди Абхазии. Я в прошлой жизни, наверное, была абхазкой. Ганкахьала ашьхақәа, ҵаҟа еилаҽҽоит аӡиас Аалӡга. Аԥсабара аԥшӡара амҩа хараҟынтә иаауа аԥсшьаҩцәа хнахуеит. Дара ари аҭыԥ иавсуам иаанкыланы рыԥсы иҭарымкыкәа, рфотоқәа ҭырымхкәа. Ҩымз раахыс изҿу аргыларатә усурақәа макьанагьы хыркәшаӡам. Ҷыдала анапсыргәыҵа акәзар, аԥшәмацәа уи аҵакы абас ирбоит. Ари асасдкылареи агәаартреи ада уаҳа иҵәаху ҵакыс акагьы аҵаҳамҵаӡеит. 40% роуп иҟаҵоу. Арԥшӡара ҳаламгаӡац, макьана абри еиҳарак иуадаҩу аусқәа ҳанрылгалак, нас иҳарԥшӡоит, зынӡа ҽакала аԥшра ҟалоит, иара авараҟны, урысшәала уҳәозар, атарзанка ҳәа иҟоу ҳаргылоит. Абрантәи ауаҩы днахьынҳалан, нырцә ацҳа нахыс иаанкыло иҟалоит. Абри иҟанаҵо аҟынтәи 10%-к ассоциациа инвалидов, фонд инвалидов иоуа иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. 12 шықәса раԥхьа Арлан Кагәбаа иҭаацәеи иареи рықалақь гәакьаҿы атуризм аԥеиԥш шамаз агәра ргеит. Усҟан Арлан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет атуризм изанааҭ далганы иқалақь ахь дгьежьит, дагьалагеит аԥеиԥш зманы ииԥхьаӡаз апроект аус адулара. Ирацәаҩын ауаа иазхазымҵоз, Тҟәарчал аԥсшьаҩы даабаауеи, дызхәаԥшуеи ҳәа абас иазнеиуаз ауаагьы рацәан, аха ҳгәы камыжьӡакәан хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿа аус адаҳулон. 11, 12 шықәса ҵуеит аџьабаа даҳбалоижьҭеи, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷымкәан Тҟәарчал иҭаауа иҟалартә еиԥш. Раԥхьа ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла Тҟәарчалнӡа иааҳгон машьынала, арантәи аҽқәа ирықәыртәан, ашьха ӡыжьқәа рахь идәықәаҳҵон. Убыс маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿа иацҵо, 2013, 14 шықәса рзыҳәан, сымҩашьозар, актәи аӡхыҽҽаҟын акрыфарҭа аргылара ҳалагеит. Абар иара акрыфарҭагьы, уи аартын 2016 шықәсазы. Иахьа арахь иаауеит Аԥсны ахы-аҵыхәа аҟынтәи гәыԥ-гәыԥла, мамзаргьы рхатәы машьынақәа рыла. Акрыфарҭа аҭыԥ азалхуп аԥсабара иарҿиаз аԥшӡара агәҭаны, урҭ ируакуп аӡхыҽҽагьы. Ҳара ҳаҟоуп Тҟәарчал аҟармаратәи аӡхыҽҽаҿы, иара аҳаракыра 40 метра рҟынӡа инаӡоит, ишыжәбо еиԥш, араҟа атуристцәа рацәоуп. Уже третий раз посещаем Абхазию. Давно хотели приехать в Ткварчал. Вот. Одна маленькая мечта сбылась. Поехали дальше в Акармару. 3 часа в дороге этого стоило. С удовольствием вернёмся сюда ещё. Аԥсшьаҩцәа радыԥхьаларазы атурист программа шьақәыргылазароуп. Ҭыԥк мацаразы уи иаҭаауа маҷхоит, иҟазароуп иҵегьы изхәаԥшыша обиектқәа. Убас аԥшәмацәа иаадыртит даҽа ҩ-ӡхыҽҽак. Уажәы амҩа ҳақәуп адау ҳәа изышьҭоу аӡхыҽҽахьы. Араҟа даара амҩақәа цәгьоуп, аха ауааԥсыра, аҭыԥантәи ауааԥсыра изларҳәаз ала, ашәарҭара зҵоу амҩа аԥсшьаҩцәа еиҳагьы бзиа ирбоит. Адау ҳреспубликаҿы зегь раасҭа иҳараку ӡхыҽҽоуп, 100 метрак ыҟоуп. Акрыфарҭа аҟынтәи 2-ҟа километр бжьоуп, арахь амашьына хәыҷқәа рыла узхалаӡом, ибжьоуп амашьына ҳаракқәа. Иара аартын 2016 шықәсазы. Ашоура бааԥсқәа аныҟоу ара ихьшәашәароуп, иҟоу аԥшӡара инацуҵар еилукаауеит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа арахь изаауа. Ари ашықәсан иаартын даҽа ӡхыҽҽак, уи хьӡысгьы иахьӡырҵеит Ирина. Турфирмақәа, екскурсиақәа источник аҿы иааиуан, Радон источник аҟын. Уантәи ихалан аӡхыҽҽак ианахәаԥшлак, раамҭа рацәаны ирцәынхон, амш рцәыбжьысуан, избанзар, асааҭ 1-2 ианнеилак, уаҳа изхәаԥшуа рзымдыруа, апрограмма хәыҷык апроблема неилҵуан. Убри аҟынтә, 2016 шықәса рзыҳәан сара ҽа ҩыџьа сҩызцәа сыцны, аҩада абна ҳалалан ҳцеит. Уаҳа обиектк акыр ҳбозар ҳәа уаҩы игәаԥхаша ҳашцоз, убысҟаноуп абри водопад аӡхыҽҽа Ирина, аӡхыҽҽа Адау ҳәа ҩ-ӡхыҽҽак анаҳаԥшааз. Иара ашықәсан азыҳәан Ҩымз-хымз рыла атехника хагалан амҩақәа шьҭаҳҵеит, амҩахәасҭақәа наҳҵеит. Ахьӡқәагьы, абри 2016 шықәса рзоуп, убри са соуп ахьӡқәа рызҭаз. Аӡхыҽҽа Ирина зны-зынла ианазҵаауа ыҟоуп, абри ԥсшьаҩык лыхьӡала иҟоума, мамзаргьы изахьӡу абри аҩыза ахьӡ ҳәа. Ирина зыхьӡу са сан лоуп. Убри аӡхыҽҽахьы аҩынтәраан санцоз, убри абна дылсны аинтерес лыман, ларгьы дсыцхалеит убра. Даара илгәаԥхеит, џьашьахәны илбеит, убри азыҳәан убысҟан лыхьӡ ахысҵеит. Ақалақь аҟынтәи 12 километр заҵәык роуп араанӡа ибжьоу. Амш цәгьақәа рышьҭахь аԥхынтәи асезон азы акырынтә идыриашоит амҩақәа. Аԥшәмацәа излаҳарҳәаз ала, иахьала 200-ҩык ауааԥсыра усутә ҭыԥла еиқәыршәоуп, аҭыԥантәи абиуџьет ашәахтә аларгалоит. Ҵыԥхтәи арбагақәа рыла 52 000-ҩык инареиҳаны атуристцәа рҭааит, сынтәа макьаназы урҭ рхыԥхьаӡара фынтә еиҳауп. Арҭ арбагақәа, ҳәарада, акыр еиҳахон, амҩа акаҭра нықәҵазар, иҳәоит Арлан Какәбаа. Проблемас иҳамоу еиҳарак амҩақәа роуп. 12 километр бжьоуп ақалақь инаркны абри аекскурсионный обиектқәа рҟынӡа. Шықәсык ахь 10-нтә, 15-нтә инареиҵамкәан абри 12 километр амҩа иҟоу ҳхатә харџьла иҳариашоит, иқәҳаԥсоит, уаҩы машьынала, маршруткоума, машьыноума ихало, убыс аџьабаа адбалара ҳаҿуп. Иахьа иҟоу аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарала 200-ҩык рҟынӡа аусурҭа рымазар, амҩа ҳамазар, хынтә, ԥшьынтә, хәынтә инеиҳаны аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлоит, ус анакәха. Избанзар, иреиҳау атурфирмақәа срацәажәон, зегьы сырԥылахьеит. Актәи зҵаарас зегьы ирымоу, екскурсионный автобус неиуама ҳәа иҵаауеит. Екскурсионный автобус ааиӡом ҳәа анроуҳәалак, иреиҳау атурфирма дуқәа арахь аныҟәара рҭахӡам, избанзар, ирцәыцәгьоуп ара Тҟәарчал ақалақь аҟынӡа иааин, нас ҽа машьынақәак рахь ииасны уи ахәашәарагьы рцәыцәгьоуп, избанзар, дара уа изларҭиуа рекскурсиа ахә харгалар акәхоит. Убри аҟынтә, абас амҩа хырҟьаны даара иманшәалам аусқәа ҳрықәшәан ҳауп. Асовет аамҭазы аларҵәара рыман арадон ӡсы ахьыҵыҵуа аҟармаратәи аӡыхьқәа. Анкьа ара игылаз асасааирҭа 300-ҩык акуан. Ус рымҽхак ҭбаамзаргьы, иахьагьы аԥсшьарҭатә ҩнқәа аус руеит. Зныкала 30-ҩык рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ацҭарч ҿыц, асауна, ахәмарырҭақәа ҳәа ҭаацәаныла уԥсы ушьартә иҟаҵоуп. Арадон ӡқәа ахьрыдыркыло ҩ-уадак рзалхуп. Арҭ аӡқәа еиуеиԥшым ацәа чымазара, еиҳарак абаҩ чымазара уҳәа ирацәоуп ирхәышәтәуа. Мышкы 50-ҩык рҟынӡа анрыдыркыло ыҟоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәа рызгьы зныктәи арахь аҭалара 200 мааҭ иаԥсоуп. Абас ала иҿиоит иахьа Тҟәарчал. Атурист обиектқәа реизырҳаразы апланқәа рымоуп аԥшәмацәа. Уажәнатә аусурақәа ирылагахьеит ҩ-ӡҭачык 3000 метра аҳаракыраҿы раартразы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.